ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንህይወት ዝኸውን ቃል፣ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ካብ ንክርስቶስ ዝገልጽ ትውልዲ ዓለም ለኻዊ ቤተ ክርስቲያን ሒዝናልኩም ንመጽእ ምስ ሓውና ሴም መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen från CRG Studio med er broder Saladin och broder Sem. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። ሎሚ እንካፈሎ ቃል ኣብ ኣምላኽ ተወከሉ ድብል እዩ። Och dagens ord som vi kommer kolla på är förtrösta dig på Gud. ኣብ እግዚኣብሔር ምውካል ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ። Att förtrösta sig på Gud är väldigt viktig sak. ኣብ እግዚኣብሔር ዝተወከለ ኩሉ ኣይናወጽን እዩ። Alla som förtröstar sig på Gud skakas inte om. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ኣብኡ ጥራሕ ክንውከል ይደልየና። Och Guds vilja är att vi endast förtröstar oss på honom. ስለዚ ሎሚ ኣብ እግዚኣብሔር ምውካል ክንርኢ ኢና። Så idag kommer vi kolla på hur man förtröstar sig på Gud. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 46 ጥቕሲ 5 ከም ዝብል ቃል ኣሎ፣ ኣምላኽ ኣብ ማእከል ኣሎ፣ ኣይክትናወጽን እያ፣ ክወግሕ ከሎ ኣምላኽ ክረድኣ እዩ ይብል። I Psaltaren 46, vers 5 står det, från vers 6 står det: Gud bor där inne, den vacklar inte. Gud hjälper den när morgonen gryr. ስለዚ ኣብ ህይወት ኣብ እግዚኣብሔር ተወኪሉ ዝኸይድ ሰብ ኩሉ ግዜ ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወቱ ዝረአ ዘይናወጽ ዓይነት ህይወት እዩ ዝህልዎ። Så när en person förtröstar sig på Gud, det vi kan se i dens liv är att den personen inte vacklar. ምኽንያቱ ኣብ ህይወት ከናውጸና ዝደሊ ብዙሕ ነገር ኣብ ዙርያና ግድን ኣሎ እዩ። Och det finns garanterat saker som vill att vi ska vackla runt omkring oss. ስለዚ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወት ክንጓዓዝ ከለና ኩሉ ግዜ ተስፋና፣ እምነትና፣ ትውክልትና ኣብኡ ጥራሕ ክንገብሮ ይደሊ። Och det är därför Gud vill att vår förtröstan, vår tillit ska vara i Gud endast. ስለዚ ኣብ እግዚኣብሔር ብዝተወከልኩሞ መጠን ኣብ ኣምላኽ ምውካልኩም ኣብ ህይወት ጽኑዓትን ዘይትነቓነቑን ክገብረኩም እዩ። Så med det mått du förtröstar sig på Gud, det gör att du inte vacklar i livet och du står fast. ስለዚ መዝሙር ዳዊት 146 ክዛረብ ከሎ ጥቕሲ 5፣ ኣምላኽ ያዕቆብ ዝረድኤቱ፣ ተስፍኡ ኸኣ ኣብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝገበረ ሰብስ ብፁዕ ኢሉ። Och det är därför i Psaltaren 146, vers 5 sa David så här: Salig är den som har Jakobs Gud till sin hjälpare, han sätter sitt hopp till Herren sin Gud. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። እግዚኣብሔር ናይ ህይወትና ረድኤት እዩ። Gud är vår förtröstare och vår räddare. ስለዚ ንረድኤትና ኣብ ማንም ክንውከል ብጀክኡ ኣይደልን እዩ። Och vår räddare vill inte att vi förtröstar oss på någon annan än honom själv. ኣብ ሰብ ትውክልትና ክንገብር ኣይደልን እዩ። Gud vill inte att vi har vår förtröstan på människor. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ መዝሙር ዳዊት 118:8፣ 9 ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ ካብ ኣብ ሰብ ምውካልሲ ኣብ እግዚኣብሔር ምዕቋብ ይሓይሽ፣ ካብ ኣብ መሳፍንቲ ምውካልሲ ኣብ እግዚኣብሔር ምዕቋብ ይሓይሽ ይብል። Och det är därför i Psaltaren 118, från vers 8 till 9, det står: Det är bättre att ta sin tillflykt till Herren än att lita på människor. Det är bättre att ta sin tillflykt till Herren än att lita på furstar. ኣብ መሳፍንቲ ትወከሉ፣ ኣብ ሰብ ኣይትወከሉ። Han säger: Förlita er inte på människor, förlita er inte på furstar. ማለት ክሕግዘኒ ይኽእል እዩ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል እያ ኢልና ተስፋ ንገብረሎም ሰባት ክህልዉ ይኽእሉ እዮም። Det kan finnas människor vi har tillit till, och de här kan hjälpa mig, de här kan rädda mig. ትውክልትና ግን በፍጹም ኣብኦም ክንገብር ግን ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። Men vår förtröstan borde inte vara i deras liv, det är inte Guds vilja. ኣብ ኩሉ ንኸዶ ጎደና ናይ ትውክልትና መንገዲ እግዚኣብሔር ጥራሕ ክኸውን ኣለዎ። Och i alla våra livsområden borde Herren vara endast vår förtröst, som vi har vår förtröstan till. ኣብ ገዛእ ርእስኹም ኣይትወከሉ። Förtrösta inte er på er själva. ኣብ ሰብ ኣይትወከሉ። Förtrösta er inte på människor. ኣብ ክሕግዙና ይኽእሉ እዮም ትብልዎም ኣይትወከሉ። Förtrösta er inte på dem ni kan säga: De här kan rädda och hjälpa mig. ኣብ ዓቢ ንእሽተይ ኣይትወከሉ። Förtrösta er i något litet eller stort. ንስኹም ካብ እግዚኣብሔር ኢኹም እሞ ኣብ ኣምላኽኩም ጥራሕ ተወከሉ። Eftersom ni tillhör Herren Gud, så förtrösta er endast på Herren Gud. ብምሉእ ልብኹም ንእግዚኣብሔር ተኣመኑ። Lita 100 procent av er hjärta till Gud. መጽሓፍ ምሳሌ ክዛረብ ከሎ ምዕራፍ 3 ካብ 5 ክሳብ 7 ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ ብምሉእ ልብኻ ብእግዚኣብሔር ተኣመን፣ ኣብ ልቦናኻ ኣይትጸጋዕ፣ ኣብ ኩሉ መገድኻ ንዕኡ ሕሰብ፣ ንሱ ኸኣ ኣካይዳኻ ከቕንዕ ኢሉ። I Ordspråksboken kapitel 3, från vers 5 till 7, det står: Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Förlita dig inte på ditt förstånd. Räkna med honom på alla dina vägar, så ska han göra dina stigar jämna. Håll dig inte för dig själv vis, frukta Herren och fly det onda. ዋው፣ ርኢኹም ብሩኻት ኣሕዋተይ፣ ብምሉእ ልብና ኣብ እግዚኣብሔር ምእማን፣ ኣብ እግዚኣብሔር ምውካል እንተተላሚድና ኣብ ጉዕዞ ህይወትና፣ När vi lär oss att förtrösta på Gud av hela vårt hjärta i vårt liv, ዘይናወጽን ውጽኢታውን ኩሉ ግዜ ዕዉትን ህይወት ክህልወና እዩ። Då får vi ett liv som inte vacklar, som endast vandrar i seger. ኣብ እግዚኣብሔር ዝተወከለ ህይወቱ ከመይ ከም ዝመስል መጽሓፍ ቅዱስ ይነግረና እዩ። Guds ord förklarar för oss hur ett liv ser ut när man förtröstar sig helt på Herren. ኣብ ትንቢት ኤርምያስ ምዕራፍ 17 ካብ ጥቕሲ 7 ደሎ ክሳብ 8 ረእይዎ። I Jeremia kapitel 17 från vers 7 till 8 står det så här. ኣብ እግዚኣብሔር ዝውከል ትጽቢቱ ኸኣ ኣብ እግዚኣብሔር ዝገብር ሰብ ብሩኽ እዩ። ንሱ ከምታ ኣብ ጥቓ ማይ እተተኽለት ሱራ ኣብ ሩባ ኣቢሉ ዘስፋሕፍሕ ኦም እዩ። ዋዒ እንተመጸ ኣይትፈርህን፣ ቆጽላ ኸኣ ለሚዑ ይነብር። ብዓመት ድርቂ ኣይትነክርን፣ ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርጽን። Från vers 7 det står: Men välsignad är den man som förtröstar på Herren, den som har Herren till sin förtröstan. Han är som ett träd planterat vid vattnet och som sträcker ut sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer, dess löv är alltid gröna. Det blir inte förskräckt om ett torrt år kommer, det upphör aldrig att bära frukt. ዋው፣ ርኢኹም ኣሕዋት፣ ኣብ እግዚኣብሔር ትጽቢቱ ዝገብር፣ ኣብ እግዚኣብሔር ትውክልቲ ዘለዎ ሰብ ህይወቱ ግዜን ኩነታትን ክቀያየር ከሎ እሱ ግን ካብ ምዕባይን ካብ ምፍራይን ለውጢ ካብ ምምጻእንሲ ኣይቋርጽን ኢሉና። Så här ser vi en person som har förtröstan och tillit helt på Herren. Oavsett vilka än tider, säsonger som kommer i ens liv så slutar eller upphör den aldrig att bära frukt. ዋዒ እንተመጸ ኣይፈርህን ኢልዎ። Det står om hettan kommer så fruktar man inte. ቆጽላ ኸኣ ለሚዑ ይነብር ኢሉ። Och det står också att dens löv är alltid gröna. ብዓመት ድርቂ ድማ ኣይተንክርን፣ ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርጽን ኢሉ። Och det står när det blir torrt så blir det inte förskräckt och de upphör aldrig att bära frukt. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ እግዚኣብሔር ዝውከል ሰብ ልዕሊ ኩነታት ሓሊፉ ውጽኢት ናይ ምምጻእ ዓቕሚ ኣለዎ ማለት እዩ። Så med andra ord, den personen som förtröstar sig helt på Gud så har den möjlighet att leva över sina omständigheter och hämta alltid frukt. ኩነታትኩም ተስፋ ዘይብሉ ክኾን ይኽእል እዩ። Er situation kanske kan se ut som ni inte har något hopp. ዘለኹሞ ዓይነት ሃዋህው ውጽኢታውያን ክትኮኑ ዘይሕግዘኩም ክኸውን ይኽእል እዩ። Er situation runt omkring kanske gör att ni inte har möjlighet att bära frukt. ግዲ የብልኩምን፣ ትውክልትኹም ጥራሕ ኣብ እግዚኣብሔር ግበሩ። Men var inte oroliga, förtrösta er endast på Herren. ነገራት ከመይ ገይሩ እግዚኣብሔር ኣብኡ ብምውካልኩም ከም ዝቐያየሮም ከገርመኩም እዩ። Och ni kommer bli förundrade hur Gud vänder allt det där mitt i det ni går igenom. ስለዚ ኣብ እግዚኣብሔር ዝተወከለ ኩሉ ግዜ ውጽኢታዊ እሞ ኣብ ኣምላኽ ካብ ምውካል ኣይተቋርጹ። Och den som alltid förtröstar sig på Herren är en som bär frukt, så sluta aldrig att förtrösta er på Herren. ኣምላኽ ይባርኽኩም። ሻሎም። Gud välsigne er.